Дийнахь, буьйсанна интернет кегош, оцу телефон чуьра хьал ца бовлуш Ӏачарна насихьат дийр дара ас. Оцу YouTube чохь, Instagram чохь, WhatsApp, Telegram, Facebook, Twitter чохь Ӏаш болу. Уьш ша ерриге а уггаре даккхийчу питанах ду тахана адаман. Элчано, Ӏалайхиссалам, хаийтина, шен уммат юккъахь тӀаьхьара заманахь дахма цӀе йолуш питана даржар ду аьлла. Ткъа Ӏеламчу нахана хӀинццалц ца хаьара, иза хӀун питана ду. Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла: «Дахма гучудер ду царна юккъахь». Асхьабаш хаьттира: «Дахма бохург хӀун ду, хӀай Делан элча?» Цо элира: «Цхьа а вуьсур вац, цо юьхь тӀе тӀара тоххалц, я цхьа а хӀусам юьсур яц и чу кхачаза». Оцу хьадисан хьокъехь Ӏеламнаха АллахӀан дика хаьа элчанна цунах лууш дерг олий, Ӏаддитара. Амма тахана Ӏеламчу наха боху, оцу телефонах схьадолу питана ду и дахма питана. ХӀора хӀусам чу кхаьчна иза. ХӀоранний юьхь тӀе тӀара тоьхна цо. Кхераме герз ду иза, вежарий. Я дикачу хӀуманна лелор ду ахь иза, я вочу хӀуманна лелор ду ахь иза. Амма халахеташ делахь а, дукхах болчара тахана вон мел долчу хӀуманна лелош ю иза. Ирча, боьха, гӀуллакх мел доцу видеошка хьоьжу, уьш дӀасатуьйсу, цӀармат дастаме суьрташ чу хӀиттадо, гӀиллакхе доцу, оьзда доцу хӀуманаш даржадо, божабераш, зудабераш, шаверг оцу чохь ву. Цундела цунах питана долу, юкъаралла талхайо, гӀиллакх дохадо, эхь дӀадолу. Тахана зударий бу оцу чохь, кегий зудабераш ду. Цара вовше ца дуьйцуш хӀума дац, ой хьузбевлла, зинана тӀебоьду некъ бу иза. Иза иштта хила дезаш санна терго яр доцуш, и мага а мегаш Ӏаш церан дай, церан вежарий бу. Стенгахь ду ийман, стенгахь ду эхь хетар, хӀунда ца кхоьру Делах? Тахана сий, яхь, гӀиллакх дайина-кх оцу телефонаш. Делах кхера, хӀай нах! Буьйса юккъахь, дехьа йистеран чохь, боьха мел йолу хӀуманашка хьоьжуш, боьха мел дерг дуьйцуш, ой хьузаваьлла къамелаш деш Ӏачу хенахь, хьо АллахӀан гуш ву хьуна. Цхьанний дена гуш вац хьо, делахь АллахӀан гуш ву хьуна хьо. Хьарамчу хӀуманца боданехь цхьалхаваьлла, дегӀан лаамо Ӏеса хиларе кхойкхучу хенахь, АллахӀан хьо гуш хиларх эхь хетий, ахь ала: «Баккъалла а бода кхоьллинчунна гуш ву-кх со». Нахах эхь хета царна, АллахӀах эхь ца хета, цунна шаьш гуш дуй хуушехь. Самадовла, хӀай нах!